Ei jagoi, ei jagoi, ei jagoi. Jara bhante andon sechchasebok, hodaga oi jara agon, tarare ekka dabi ebatte ekka speed to bare dibatte ami tarare onurod guri. Jara hodaga oi bhante oi anibatte agon, tarare speed to bare dibatte onurod. Ami iyot Gopalganj station seba, station gora guri, যারা একতা নির্মাণের জন্য শ্রদ্ধা দান দেওয়ার জন্য ইচ্ছুক, আমরা একতার পাশে যে বটগাছ আছে, ওইখানে আমরা সংগ্রহ করছি, ওইখানে শ্রদ্ধা দান দেওয়ার জন্য অনুরোধ গ্রহণ করা হচ্ছে। যারা একতা নির্মাণের জন্য শ্রদ্ধা দান দেওয়া ইচ্ছুক, তাদেরকে সেই একতা পাশে বটগাছের নিচে আমরা শ্রদ্ধা দান সংগ্রহ করছি, ওখানে শ্রদ্ধা দান দেওয়ার জন্য অনুরোধ করা হচ্ছে। Bidire dogo, bidire, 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 bidire. Bidire dogo be, bidire dogo. Bhante dagi etton, ami degir pugedi potaka hi guri sajei etton, ami darenei sroddha gyapon guribo. Bekkune darenei, আপনারা সবাই দাঁড়িয়ে পড়ুন। হাত জোড় করে আমরা সাধুবাদের মাধ্যমে বুদ্ধ ভিক্ষু সংঘদেরকে আমরা শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করব। আমাদের মঞ্চের মধ্যে আসলে আমরা সাধুবাদের মধ্যে শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করব। Je jot paro, sot bojibong. Tatot tobe pandalot je jot pari bojibong. Ei je Sugota Uttom Pondit Jibon Man, ei je dinno gele ar, ejotte gorom sara, ami je gorom gori no pari na. Ade je jot pari, sroddha sohit, dan, sil bhabona, sroddhar maddhome amar iyan uddesho dibaran, 1 kilo, 7 kilo sohojogita, ekanto kamona guri. Bhante, ekhon ami Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, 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 Ei, ake ja, ake ja. Moda player hole sala. Bangali moda sala. Oi, iya, iya, iya. Goda bisu gorom oi. Mumbai gorom oi. Ero do mask-an to pani tap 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 pore to ekku. Jene mui mask-an no lagei. Nije no ange ole gorom oi. Dhonnobad tore. Bahut hosto hoichot. Mul onusthanot phiri jebar age, onusthanot Damodar Bhakta, ami Pancholi Shantipur Abhinobdi hokke phul diye shraddha janibar ebong idu tara songhodan, songhodan, bibhinno namo songhodan gotton di, sei Shantipur Shantipur Abhinobdi dayokbrindo. Ebong ecche onusthanot benjenot Ramakrishna Sagar Paramahansa Sanghe, Paramahansa Somamona Banker, tara 1 ton cement, 43 bag, 1 ton rod, 43 bag cement, Buddho Murti Songhodan, ebong sei somoporiman 1,04,700 tenga somoporiman 1 ton cement, sorry, 1 ton loha rod, 43 bag cement dan gotton. Aro Kumilla Sarbojonin Moitri Bono Biharottun tara dai dai dittine, noi gari ecchon, tara hegodon ditte. 63,900 tenga dan dedon ebong Sarbojonin Moitri Songhodan dan gotton. Hi gora? Video. Bibhinno jone iyot songhodan, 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 nam lekana, bibhinno jone gotton di, tara tara. Ja bojor hono ami mul onusthan guri debong. Mul onusthan guri debar age sei Mahaprabhu Tothagoto Sommok Sombuddhore bhakti bondona, se pore Arjo Purush Mahasadhak Purna Buddho Bhagabante bhakti bondona, Bhagabante Uttoshri Bhagabante Sri Bhagabante Pradhan Raj Bhagabante Raj Pradhan Bhagabante bondona, jemon iyot sroddheyo Bodhiman Bhante soho onuttor punyokhetro bhikkhu songhore bondona gyapon gurinei, iyot egottor oye bap bhei ma bon bekkuno siddhi gor bari dinei ama onusthan suru gotton je. Ecche Ecche 31 October 2025 Khristabdo, 15 Kartik 1432 Bongabdo, 2569 Buddhabdo, Sukkurbar, সকল প্রাণীর সুখ, মঙ্গল, শান্তি, সমৃদ্ধি কামনায় পরলোকগত জ্ঞাতি সহ সকলের মঙ্গল কামনায় ঐতিহ্যবাহী রাজবন বিহারে বিশাখা কর্তৃক প্রবর্তিত নিয়মে বুনন প্রক্রিয়ার মাধ্যমে 49তম শুভ দানোত্তম কঠিন চীবর দান 2025 উদযাপন উপলক্ষে আজকে সকালবেলায় সংঘদান, অষ্টকোটি দান, বিশ্বশান্তি প্যাগোডা নির্মাণ উপলক্ষে টাকা দান, হাজার প্রদীপ দান, বুদ্ধ পূজা, শিবলী পূজা, উপভোক্ত ভান্তের পূজা, শ্রদ্ধেয় বনভান্তের পূজা, পিণ্ডদান সহ নানাবিধ দানযজ্ঞ আমরা সম্পাদন করব। সকলের সাহায্য সহযোগিতা একান্তভাবে কামনা করছি। প্রথমে আমরা ধর্মীয় সঙ্গীতের মাধ্যমে আমাদের অনুষ্ঠান সূচনা করতে যাব। ধর্মীয় সঙ্গীত পরিবেশন করার জন্য সেই ধর্মীয় সঙ্গীত রচনা করছেন প্রয়াত শ্রীমৎ অগ্রবংশ মহাস্থবির, সুর শান্তি ত্রিপুরা, শিল্পী শান্ত ত্রিপুরা, আদর্শী চাকমা ও প্রজ্ঞা চাকমা, গিটারে রণেশ চাকমা, তালো কিবোর্ডে মিল্টন চাকমা। সেই ধর্মীয় সঙ্গীত পরিবেশন করার জন্য আমি বিনীতভাবে অনুরোধ জ্ঞাপন করছি। Hello, hello. Hello, check. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, check. Hello. Hello, check. Ei, monitor samne thai goro. Iya, ekka ide sona thai, bawa goro na. Iya, thai goro. Awa, Already সেই তথাগত সম্যক সম্বুদ্ধরে নতশিরে বন্দনা। পরম পূজ্য বনভান্তেরে নতশিরে বন্দনা। মঞ্চ উপবিষ্ট অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘরে নতশিরে বন্দনা। দূরত্তুন হাইত্তুন ecche mai murubbi স্তর বিশেষে বেগুনরে জু জু gojei আমার ধর্মীয় গীত আমি শুরু করতেছি। গড়ে তোলো আজ বৌদ্ধ সমাজ, জাতীয় জীবন পথে, মুক্তির জীবন পথে। গড়ে তোলো আজ বৌদ্ধ সমাজ, জাতীয় জীবন পথে, মুক্তির জীবন পথে। গড়ে তোলো আজ বৌদ্ধ সমাজ, জাতীয় জীবন পথে, মুক্তির জীবন পথে। tumi jadon. কুশিক্ষার আঁধারে ফোটাবে কে আলো, দুঃখ মুক্তির প্রদীপ জ্বালো। তবেই তো আসবে ধর্মের জোয়ার, তবেই তো আসবে পুণ্যের জোয়ার, তবেই তো আসবে ধর্মের জোয়ার, তবেই তো আসবে পুণ্যের জোয়ার। সবে চলো উজান পথে, গড়ে তোলো আজ বৌদ্ধ সমাজ, জাতীয় জীবন পথে, মুক্তির জীবন পথে। গড়ে তোলো আজ বৌদ্ধ সমাজ, জাতীয় জীবন পথে, মুক্তির জীবন পথে। জাতীয় জীবন পথে, মুক্তির জীবন পথে। জাতীয় জীবন পথে, মুক্তির জীবন পথে। Sadhu, sadhu, sadhu. অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘ উপস্থিত পুণ্যার্থীবৃন্দ, আমি ধর্মীয় সঙ্গীতের মাধ্যমে আমার অনুষ্ঠান সমাধান করিল। এক্ষুনি ত্রিশরণ সহ পঞ্চশীল প্রার্থনা করিবে রাজ বনবিহারর উপাসক উপাসিকা, কার্যনির্বাহী পরিষদর সম্মানিত সহ দপ্তর সম্পাদক বাবু বিজয়গিরি চাকমা দাইরে সেই পঞ্চশীল প্রার্থনা করিবাতে মুই বিনীতভাবে অনুরোধ জ্ঞাপন করং। এই, মাইক দে, মাইক দে। Mic, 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 mic. Hello, hello. শান্তি, শান্তি। Hello, hello. নেই তো। ওই রতন। তালে, তালে, মাইক। সানা, সানা, on gori sana. Nei do, switch sara sibe. Ei, ki? Mo somare hobatte bekkunore hujuli gorongor. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Sorbojon pujjo sroddheyo Bonobhante bondona guribo. Appamatto satimanto puriso dullabho, buddho putto Bonobhante ariya puggalo. Johon aranye bihare dvadaso bassani, dhutanga sila bimala digo ekasare. Asesa dukkar muni Buddho gyan labhi, tasratta homona pade sirasa namami. Appamatto satimanto puriso dullabho, buddho putto Bonobhante ariya puggalo. Johono araye bihari dvadoso bossani, jotanga sila vimala dirgho eko sari. Asesa dukkara muni Buddho gyano labhi, tasmā ahaṃ bhagavate sirasā namāmi. Appamatto satimanto puriso dullabho, buddho putto bonobhante ariya puggalo. Johono araye bihari dvadoso bossani, jotanga sila vimala dirgho eko sari. Asesa dukkara muni Buddho gyano labhi, tasmā ahaṃ bhagavate sirasā namāmi. Okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Bhante saṅgho, saṅsāravaṭṭa dukkhāto muccitvā nibbānaṃ pacci karaṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anugrahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Dutiyampi bhante saṅgho, saṅsāravaṭṭa dukkhāto muccitvā nibbānaṃ pacci karaṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anugrahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Tatiyampi bhante saṅgho, saṅsāravaṭṭa dukkhāto muccitvā nibbānaṃ pacci karaṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anugrahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampannaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu sādhu. Tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. দর্শক মণ্ডলী, পুণ্যার্থী, আপনাদের জয় মঙ্গল কামনার্থে আমাদের মহান ভিক্ষু সংঘরা স্বস্তি ভাষণ পাঠ করবেন। আপনারা শ্রদ্ধা ভরে শ্রবণ করে মহান পুণ্যের অধিকারী হয়ে, মহাশক্তির অধিকারী হয়ে, বিমুক্তি রস পান করে আপনারা আপনার নির্বাণ সুখ লাভ করুন। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Ekko hamakkai bhabona guribo, moitri bhabona, nijor suk mongol kamona guribo, ebong sokol pranir suk mongol kamona guribo. Ei punyor darai Parbotto Chottogramot santi firi ejok, totha Bangladeshot santi biraj gorok, Buddhottun Bhogobanettun prarthona guribo. Mui soguni bidonor jukkolor ek, dui, tin. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Sādhu, sādhu. Biswa Santi Pagodar ham sale tumi jara sroddha dan tuleye, jadi tulo, Biswa Santi Pagodar uddisse sroddha dan tuleyegun, ono ono ho jadi tulo. 5 minute ami pagoda sroddha dan songgroho guri, je jibar bidire jegun agon, ekkena thoi loi ole ekka tumi nei songgroho guri di. Ami 5 minute prottekta onusthanot bekkune degir, pagoda nirman ham druto gotite soler, siyen ami prottekta onusthanot ami benne belle 5 minute sroddha dan songgroho guri, thik onurup bhabe o ecche ami songgroho gurir, je je pare bap bhei ma bon lok tumi dibe na. আমরা প্রত্যেকটা অনুষ্ঠানে পঞ্চশীল নেওয়ার পরে, ভাবনার পরে 5 মিনিট শ্রদ্ধাদান সংগ্রহ করে থাকি। ঠিক অনুরূপভাবে আজকেও আমরা শ্রদ্ধাদান সংগ্রহ করছি। আপনারা যে যে পারেন সেই শ্রদ্ধাদান প্রদান করুন। আমরা আমরা বিশ্বশান্তি প্যাগোডা নির্মাণ কাজ দ্রুত গতিতে চলছে। এই যে আমরা সেই নির্মাণের জন্য শ্রদ্ধাদান দেব, যাতে আমাদের আয়ু, বর্ণ, সুখ, প্রজ্ঞা লাভ হয়, কোনো এক সময় যাতে নির্বাণ লাভের হেতু উৎপন্ন হয়, এই কামনা করে আমরা শ্রদ্ধাদান প্রদান করব। Na, no, no, no. Itu lo, lo. Itu lo diba. Hello. Hello. Bekkune tinbar namo tassa. Pulle Buddho murti dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanucchehi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanucchehi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanucchehi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Sādhu, sādhu. Aṭṭhapucchadaṃ. Mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Sādhu, sādhu. Saṅghadaṃ. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema, pūjema, pūjemi. Sādhu, sādhu. Biswa Santi Pagoda uddisse tenga dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ Biswa Santi Pagoda uddisse taka dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ Biswa Santi Pagoda uddisse taka dānaṃ dema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ biswo santir pegodar uddisse taka danang dema. Idam me punyang anagate bodhiyanang patilabhaya samvattatu nibbanacca paccayo hotu. Sadhu, sadhu. Hajar batti dan, mayang bhante sangho itipi nirodho samapattito uttahitva nisinnassa viya bhagavato arahato samma sambuddhassa imena sahacca padipena buddhang pujemi. Dutiyampi mayang bhante sangho itipi nirodho samapattito uttahitva nisinnassa viya bhagavato arahato samma sambuddhassa imena sahacca padipena buddhang pujemi. Tatiyampi mayang bhante sangho itipi nirodho samapattito uttahitva nisinnassa viya bhagavato arahato samma sambuddhassa imena sahacca padipena buddhang dhammang sanghang pujemi, pujemi, pujemi. Sadhu, sadhu. Mayang bhante sangsara kantaro sabba dukkhato mosonattaya nibbana sacchi karanattaya kammanca kammaphalanca saddahitva tisaranena saddhin pancang silani samadayitva mama paralokgata ñati samassasa mama kalyanamittanca imani buddhabimba danani, imani buddha puja danani, imani Sibali bhanter puja danani, imani Upagupta bhanter puja danani, imani sroddheyo Bonobhanter puja danani, imani atta porikkara danani, imani sangho danani, imani biswo santir pegodar uddisse taka danani, imani sahacca padipa danani, nanabidho danabottoni ayusmanto dakkhinodakang sinchitva danang dinnang tang yatha sukha paribhunjanto. Pani dalo. Da pani dalo. Idang me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idang me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idang me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sampadaṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca paramaṃ satiṃ. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Kudiṭṭhiyā na saṃyuñje, saṃyuñjahaṃ sudiṭṭhiyā. Dānādi saṃyuttohame pasannā lokasammatā, suvaṇṇatā succaratā susaṇṭhānaṃ surūpatā, ādhipacca parivārā lābhiyaṃ jāti jātiyaṃ. Sallābhiyā mahātejā gambhīrā sāgarūpamā, sabbadhammena sekohaṃ bhāviyaṃ jāti jātiyaṃ. Devā vassantu kālena sassasampattihetu ca, phīto bhavatu rājassa lokassa bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Petaloke tiracchānaṃ nirayassa abhisitu, hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhavābhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni tumhe jānatha. Vasundharī sakkhinī hotu bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā pamuccantu te. Sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassāno bhavatu yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padābhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi me hontu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkha sabbabhaya sabbarogā sabbaantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalanti. Sadhu, sadhu, sadhu. Porom pujoniyo mohan bhikkhu songho, sodhormo pran punnarthibrindo, আমরা এতক্ষণ পর্যন্ত ত্রিশরণ সহ পঞ্চশীলে প্রতিষ্ঠিত হয়েছি, ভাবনা করলাম। শ্রদ্ধেয় ভান্তেদের কাছ থেকে আমরা সেই ভগবান বুদ্ধের মুখনিঃসৃত বাণী সূত্র শ্রবণ করলাম। এ পর্যায়ে আমাদের সুদূরাগত পানছড়ি শান্তিপুর অরণ্যকুটি থেকে আসা, তারা ফুল দিয়ে শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করবেন শ্রদ্ধেয় প্রজ্ঞালংকার ভান্তে মহোদয়কে। আমি যারা দায়িত্বে আছেন ওনাদের সবিনয়ে অনুরোধ করছি, শ্রদ্ধেয় প্রজ্ঞালংকার ভান্তেকে ফুল দিয়ে শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করার জন্য। পাশাপাশি আমাদের আজকের সকালের পর্বে সাধু, সাধু, সাধু। স্বাগত বক্তব্য আছে। স্বাগত বক্তব্য প্রদান করবেন আমাদের রাজবন বিহার কার্যনির্বাহী পরিষদের সম্মানিত সহ-সভাপতি বাবু নটু বড়ুয়া। আমি বাবু নটু বড়ুয়াকে তার স্বাগত বক্তব্য প্রদান করার জন্য সবিনয়ে অনুরোধ করছি। মহাকারুণিক তথাগত সম্যক সম্বুদ্ধের প্রতি নত শিরে কৃতজ্ঞতা সহকারে বন্দনা জানাচ্ছি। আমি বন্দনা জানাচ্ছি অত্র অঞ্চল তথা সমগ্র বিশ্বে নতুন করে মৌলিক বুদ্ধ ধর্ম যিনি প্রচার করেছেন, যিনি আমাদেরকে সমৃদ্ধ করেছেন, মুক্তির পথ দেখিয়েছেন, সেই আমাদের মহাকল্যাণ মিত্র পরিনির্বাপিত পূজনীয় বনভান্তের প্রতি আমি নত শিরে কৃতজ্ঞতা সহকারে বন্দনা জানাচ্ছি। আমি বন্দনা জানাচ্ছি আজকের 49তম কঠিন চীবর দানের অনুষ্ঠানের মধ্যমণি সংঘরাজ ভিক্ষু মহামণ্ডলের জ্যেষ্ঠ সহসভাপতি উপসংঘরাজ শ্রীমৎ ধর্মপ্রিয় মহাস্থবির ভান্তেকে আমি নত শিরে বন্দনা জানাচ্ছি। আমি বন্দনা জানাচ্ছি পূজনীয় বনভান্তে, সংঘপ্রধান প্রজ্ঞালংকার ভান্তে সহ অনুষ্ঠান মঞ্চে যারা আমাদের আজকের অনুষ্ঠান আলোকিত করছেন সকল ভিক্ষু সংঘের প্রতি, সুপরিপন্ন সংঘের প্রতি আমি নত শিরে বন্দনা জানাচ্ছি। আপনারা যারা আজকে এই অনুষ্ঠানে পুণ্যার্থীবৃন্দ, যারা দুঃখ মুক্তির জন্য সমবেত হয়েছেন, পুণ্য অর্জনের জন্য আজকের পুণ্যখেলায় এসেছেন, আপনারা যারা আমার বয়োজ্যেষ্ঠ আছেন তাদের প্রতি আমার রইল শ্রদ্ধার্ঘ্য এবং অন্যান্যদের প্রতি আমি মৈত্রীময় শুভেচ্ছা। And heartiest welcome to those people who comes from Maharashtra, India, and for those people, I will thanks and heartiest welcome to Indian people, Maharashtra people. Thanks. Actually, আপনারা সবাই অবগত আছেন, পূজনীয় বনভান্তে আমাদের মাঝে নেই, পরিনির্বাপিত হয়েছেন, কিন্তু আমাদের জন্য মুক্তির পথ দেখিয়েছেন। তাই আমি পূজনীয় বনভান্তের প্রতি শ্রদ্ধার সহিত আমি সকৃতজ্ঞ উচ্চারণ, হে প্রভু, জানি তুমি আর আসিবে না ফিরে, প্রাণ হয়ে প্রাণ সাগর তীরে। অসীম শূন্যে তব চিরনিবাস, রেখে গেছো হেথা পবিত্র দেহধাতুখানি, সাথে তার অহিংস অবিনাশী বাণী, আলো হয়ে আছে সদা আমাদের চারিপাশ। সেই আলোতে আলোকিত আজকের এই মহান কঠিন চীবর দান। আমি এই মহান কঠিন চীবর দান সফল করার জন্য যারা সর্বতোভাবে সহযোগিতা করছেন, তাদের প্রতি আমি কৃতজ্ঞতা জানাচ্ছি। আমি কৃতজ্ঞতা জানাচ্ছি এই কঠিন চীবর দান সফল করার জন্য জেলা প্রশাসক সহ জেলা প্রশাসনের সকল স্তরের কর্মকর্তা কর্মচারীবৃন্দ, পুলিশ সুপার সহ পুলিশ প্রশাসনের সকল কর্মকর্তা কর্মচারীবৃন্দর কাছে আমি কৃতজ্ঞতা জানাচ্ছি। আমি কৃতজ্ঞতা জানাচ্ছি ব্রিগেড কমান্ডার রাঙ্গামাটি রিজিয়নের যারা সংশ্লিষ্ট ছিলেন, আমাদেরকে সর্বতোভাবে সহযোগিতা করেছেন, তাদের প্রতি কৃতজ্ঞতা জানাচ্ছি। সকল প্রকার নিরাপত্তা এজেন্সি যারা আমাদেরকে গতকাল বেইন বুনন থেকে আজ পর্যন্ত সহযোগিতা করে যাচ্ছেন, সকলের প্রতি উপাসক উপাসিকা কার্যনির্বাহী পরিষদের পক্ষ থেকে আমি কৃতজ্ঞতা এবং ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি। বিভিন্ন এলাকাবাসীর পুণ্যার্থী যারা আমাদের অনুষ্ঠানটা সহযোগিতা করছেন, তাদের প্রতি কৃতজ্ঞতা জানাচ্ছি। বিভিন্ন এলাকার স্বেচ্ছাসেবক সংগঠন সহ সার্বিক সহযোগিতা যারা করেছেন, তাদের প্রতি কৃতজ্ঞতা জানাচ্ছি। সাংবাদিক ভাইয়েরা যারা আমাদের এটা অনুষ্ঠান প্রচার করে আমাদেরকে কৃতার্থ করছেন, এই কাজ সমাধান করার জন্য করছেন এবং করে যাচ্ছেন, তাদের প্রতি কৃতজ্ঞতা জানাচ্ছি। সর্বোপরি আপনারা যারা সমবেত হয়েছেন, পুণ্যার্থীর প্রতি আমি কৃতজ্ঞতা। আপনারা সুশৃঙ্খলভাবে বসে আপনারা ধর্মসভায়, এই ধর্মতলায় আসন গ্রহণ করেছেন। আমাদের অনেক দৈন্যতা থাকা সত্ত্বেও কিছু গরম বা বসার অসুবিধা, যেটা আমাদের সর্বাত্মক চেষ্টা, তাহলেও সেটা সম্ভব হয়নি। আপনাদের সার্বিক সহযোগিতা কামনা করছি। আমাদের উপাসক উপাসিকা পরিষদের আমাদের সিনিয়র সভাপতি নিরুপা দেওয়ান, অমিয় কিষাণ সহ সংশ্লিষ্ট সবাই দীর্ঘ এক মাস যাবৎ অক্লান্ত পরিশ্রম করে এই অনুষ্ঠান সফল করেছেন, তাদের প্রতি আমার অন্তর অন্তর থেকে কৃতজ্ঞতা এবং আমার পুণ্যদান করছি। আমি বিশেষ কিছু বলবো না। গতকালকেও আমাদের অনুষ্ঠান বেইন বুনন সফলভাবে সম্পন্ন হয়েছে। আজকে প্রথম পর্ব সফলভাবে সম্পন্ন হবে। আপনারা যদি নিজে ধর্ম শুনেন, পাশের লোককে ধর্ম শুনতে দেন, যদি নিরাপত্তার সহিত ধর্ম পালন করেন এবং বিকেলেও ধর্ম পালন করেন, এই আবেদন রেখে আমার স্বাগত ভাষণ, কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন এখানেই শেষ করছি। জগতের তথা 31 লোকভূমির দৃশ্য অদৃশ্য সকল সত্তা সুখী হোক, সুখী হোক, সুখী হোক। সাধু, সাধু, সাধু। অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘ উপস্থিত পুণ্যার্থীবৃন্দ, নতু বড় পলাশ দাকে ধন্যবাদ স্বাগত বক্তব্য প্রদান করার জন্য। আমরা এখন উত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘ থেকে ধর্ম দেশনা শুনব। পরপর চারজন ভান্তেদেরকে, ভান্তে হতে আমরা ধর্ম দেশনা শ্রবণ করব। সেই পরে পূজ্য বনভান্তের মধুসৃত বাণী ক্যাসেট থেকে আমরা শ্রবণ করব। ততক্ষণ পর্যন্ত ধৈর্য সহকারে অপেক্ষা করে শোনার জন্য বিনীতভাবে অনুরোধ জ্ঞাপন করছি। এই পর্যায়ে ধর্ম দেশনা করবেন এই পর্যায়ে আমার গুরু ধর্ম দেশনা করিবে সুদূর নাগপুর ভারত থেকে এসেছে ভান্তে শ্রদ্ধেয় ডক্টর ধর্মজ্যোতি ভান্তেরে ধর্ম দেশনা দিতে আমি বিনম্র চিত্তে বন্দনা এবং প্রার্থনা করি। Now, I request Honorable Ben, Doctor Chetty, Dharmajyoti Bhante from Nagpur, India. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. सर्वप्रथम हम तथागत सम्यक संबुद्ध को वंदना करते हैं और जिनके माध्यम से हमको ये भगवान बुद्ध का धर्म मिला, वो हमारे बोधिसत्व डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर, उनके भी कार्य को हम वंदन करते हुए परम पूजनीय वनभंते, उनको भी अभिवादन करते हुए मेरे उपाध्याय परम पूज्य ज्ञान ज्योति महास्थविर, उनको भी वंदना करते हुए और ब्रह्म मंच पे सभी आदरणीय भिक्षु संघ, उनके सभी प्रति, उनको सभी को वंदन करते हुए और सभी हमारी राजबन विहार मैनेजमेंट कमेटी, उनका भी मैं धन्यवाद करता हूँ कि उनके माध्यम से इतने बड़े पैमाने में बहुत बड़ा प्रोग्राम होता है। दोस्तों, मुझे बांग्ला समझती है मगर बोल नहीं सकता। बांग्ला भाषा बुझता तो है, पर मैं, आप जो बोल सकते हो मैं समझ जाता हूँ, मगर बोल नहीं सकता। लास्ट टाइम मैं बहुत सालों से रंगामाटी राजबन विहार आ रहा हूँ और मैनेजमेंट कमेटी हर बार हमको काफी दिल के साथ और मन से हमारी बहुत अच्छी सेवा करती है। हम उनके शुक्रगुजार भी है। हम महाराष्ट्र में जब मैं फर्स्ट टाइम इधर आया तो कभी भी कठिन चीवर दान ये नाम तो हमने कभी सुना ही नहीं महाराष्ट्र के लोगों ने। फर्स्ट टाइम जब हमने बना भंते के इधर कठिन चीवर दान देखते हैं तो मन में ऐसा लगता है कि जैसा कि भगवान के समय में, बुद्ध के समय में हम आ चुके हैं, पहुंच चुके हैं। तब हमको लगा कि भगवान का सद्धम्म ऐसा लगता है कि राजबन विहार आने में जब भी हम आते हैं, वैसा लगता है कि जैसे कि भगवान के समय में हम पहुंच चुके हैं। कभी-कभी हमारे महाराष्ट्र में ये तो नाम भी नहीं हमने सुना कठिन चीवर दान का, मगर जब से आ रहा हूँ, उपासक उपासिकाएं आ रहे हैं, तब से हमारे उपासक उपासिका देख रहे हैं, देखते देखते सीखने का प्रयास कर रहे हैं। और हमको खुशी हो रही है, महाराष्ट्र में अभी तक कठिन चीवर दान कभी भी नहीं हुआ था। फर्स्ट टाइम रंगामाटी के उपासक उपासिका महाराष्ट्र में आए थे, हमारे राजा बाबू भी आए थे महाराष्ट्र में, और 60 से 70 चकमा कम्युनिटी के उपासक उपासिका आए थे। फर्स्ट टाइम नागपुर में कठिन चीवर दान का चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट में प्रोग्राम हुआ था। अभी दोस्तों, अभी वहां से first time programme हुआ। अभी तो महाराष्ट्र में जहां वहां जाए, कठिन चीवर दान का प्रोग्राम ही चल रहा है। तो ये सबसे पहले जो नींव जो डाली है, वो बना भंते जी के इधर से आई है। बना भंते जी के इधर से ना महाराष्ट्र में कभी कठिन चीवर दान होता, तो ना महाराष्ट्रियन लोगों को ये कठिन चीवर दान है, क्योंकि हमको महाराष्ट्र में बना भंते जी का जो कठिन चीवर दान जो है, जो ऑल वर्ल्ड में यहाँ पे सबसे बड़े इसमें होता है, और मैंने बहुत जगह घूमा हूँ, कहाँ पे बड़ा कठिन चीवर दान नहीं होता, जहाँ रंगामाटी राजबन विहार में होता है। और मैं धन्यवाद दूंगा हमारे रंगामाटी राजबन विहार के management committee, all the monks, सभी को। आप सभी ने मिलकर ये बुद्ध परंपरा संभाल के रखे। हम तो थोड़ा सा भूल गए हैं, डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर के कारण हमको थोड़ा भगवान बुद्ध का धर्म मिला है 14 अक्टूबर 1956 को। उसके बाद हमको बुद्ध और धर्म का पता चला। तो हम सभी का शुक्रिया अदा करते हैं। हम संकल्प करते हैं कि महाराष्ट्र में एक एक टेम्पल में, एक एक डिस्ट्रिक्ट में, एक एक सब डिस्ट्रिक्ट में हम कठिन चीवर दान का प्रोग्राम यहाँ से लेके हम उधर करने का प्रयास करेंगे। सभी लोगों ने हमको बहुत बड़ा सहकार्य किया। सभी के प्रति असीम कृतज्ञता भाव, मैत्री भाव रखते हुए हम सभी को साधुवाद करते हैं। साधु, साधु, साधु। साधु, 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 साधु। Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho uposthit punyarthibrindo, ei porjaye sokol pranihito suk mongol shanti somriddhi kamonai dhormo desona guribe pujjo Bonobhante sisyo Srimad Sroddheyo Bonobhante Mahasthobir Mohodoy Bhante daye. Ami bondona gyapon prarthona guri. Sadhu, sadhu, sadhu. Jai Bhagwan Arahat. Samaj Poribarok, Sri Bhagavan Arahat Sammak Sambuddha Poribarok, Sri Bhagavan Arahat Sammak Sambuddha Poribarok, Param Pujya Sadhana Rashtrapati Bhagavan Poribarok, Icche amattun Sangha Mukhyamantri Upa-Sangharaj Shraddheyo Dharmaguru Bhante bondona, sei Pradip Bhante bondona, sei Pradip Doctor Jibon Bhante bondona, sei Pradip amar Bhante Sri Sri Sangha Pradhan, Rajbhanti Abhijit Pradhan, Shraddheyo Pradhan Bhante bondona, sei Pradip Gyanpriyo Bhante theke shuru gurinei jara notun dangor dangor bhante age, bekkunore mui bondona gorong. Ar jara sigon bhante age, tarare mui purno shubhechcha. Aro pashe uposthit jara bekkun ekotrit oye, bekkunore mui ashirbad gorong, bekkune sugi ok, mongol ok, joto nirban labh ok. Mui olong Mangma Bhante, Bonobhante sisyo, mui te prothom ejana Mangma Bhante, te Bonobhante nirdesh age, Changma guri bole Changma hoda hona, te mui Changma hoda hoite jeine, jodi bhul truti oi, tumi songsodhon guri suniba, sudrishti seba. Buddho dhormo olo gyaner dhormo, ponditer dhormo. Buddho gyan byotito keu dukko nirban labh guri no paron. Ei senotte icche tumi dhormo desona dan guriniyo, sile protistho oniyo, to dhormo desona sunibar icche bekkun dukko nirban labh guribatte dan guri diyo, nirban prarthona gore. Sil pale diyo, nirban prarthona gore. Kintu nirban prarthona guri thele no obo. Nirban jebottele nirbane achar acharon gora poribo, dhyan sadhona gora poribo, te dukko nirban labh guri paribo. Ei senotte ikko ikko related, dan loi sil related, ei senotte dan no gorile noi. Dan hitte gora pore, jonmo jonmantore uccho kul, dhoni kul, sreshti kul, raj kul labh guribatte dan gora pore. Sil pala pore hitte, bhabona gurine somadhi labh guribatte ole ekmatro sil porisuddho lage. Ei senotte sil pala pore. Bhabona guribatte ole dukkhore ekmatro dhongso guribatte ole ekmatro karon olo ei Buddho gyan. Ei gyanor moddhe dui prokar age, loukik gyan, lokottor gyan. Loukik gyan jare koi, jei gyanor moddhe lobho, hingsa, ogyan, ohongkar, sigun olode loukik gyan. Ar lokottor gyan kare koi, jei gyanor moddhe lobh, hingsa, ogyan, ohongkar, miccha dristi, hono kichu no than. Ei sigun olode nirban gyan. Ei manuj upasok upasika gun ami bole bekkune tomattun hi lage, Buddho gyan lagibo. Buddho gyan no ole dukkhore dhongso guri no paron. Dukkhore dhongso guribatte Buddho gyan lage. Buddho gyan, gyan, siyot lobho, hingsa, ohongkar no thai. Ei gyan mukti diye amattun sotapatti, sotapatti, anagami, arahat labh guri pare. Jekke Bhogoban Buddho ei je sorgor moddhe tar ma de, Mahamayare Potthang Sutro guribatte diye, sekke 3 mas porjonto tar mare dhormo desona don. Sittun lamine te sage ogro sabok mane Sariputro Bhantere hidikke guri tar upadi deya jai. Te kintu guriye te sittun lamine poila arahat obar sidikke proshno gotton. Te arahat jara oye bekkune uttor don. Se poredi abar Sariputro jara arahat oye sidikke proshno gojje. Siguno jara Sariputro arahat oye sekke bekkune sidikke uttor don. Se poredi Protishambhida jara arahat oye, mane proshno gojjon, tara sidikke uttor don. Jekke ogro sabok Sariputro obar sidikke parmi, punno proshno jekke gojje, ekjono no paron. Te Sariputro Bhante guru guri oye. Te sekke Sariputro Bhantere hotte, "Hei Sariputro, hona tui, se uttor de na." Te juk juk guri uttor dilo. Te se hotte tar mohagyani Sariputro name upadi deya olo. Ei senotte gyanor moddhe bhag age. Ei je ogro sabok gyan, Tarpore Bodhi Songhitar gyan, Arahator, Sarbogyo gyan, Arahator gyan. Gyanor moddhe abar bhag age. Riddhir moddhe abar sekke bhag bhag age. Mane, ei je kom riddhiman, tarpore probol bhabe riddhiman. Je Upagupta Bhante, Upagupta Bhante je sramon than gore diye, sekke Upagupta Bhante, Upagupta Bhante, Bhante hotte tui ja, mui ejongor. Sekke se sramon icchilo, Upagupta Bhante duge duge ene, ene tara sramon bujje, tara je than gore diye se sramon, te adole sekke lulli. Isere to pujjo Paramatma nije riddhir moddhe bhag bhag age. Kom riddhi, probol riddhi. Ei se bidya. Ei senate ei Buddho dhormo ekkan gyan. Ei senate je gyan dile amattun dukko mukti nirban lab guri paron. Dukko mukti nirban lab hole ei se dukko camera la ham hoi. Ei Arahator gyan, Arahator gyan, je riddhi oi jebo, se probol shokti obo. Ei senate amar Buddho dhormo emon ekkan shokti, ei je jekke riddhi lab guri paribo, pani de sekke ghi gurile ghi obo, tarpore sona gurile sona obo, okten gurile okten obo. Ei sen ba khomotasali, ei senate Buddho amole ei je Upagupta Buddho, ei je te pani bidire than, hi loi, ta riddhi shokti loi. Ei je Buddho amole Buddho porinirban jana pore jekke songran oye, sekke Buddhor sebok Anando te ei tar songran juddo bitte mati tole tole tar gurinei se ason ugure tole tole. Te sale chinta guri sa, mati bidire hono chidro nei. Te kene guri gelo go? Ei senate ei je Arahator samba shokti oi, senate pujjo Paramatma hotte ar. Ei taro emon shokti, hoide bairettun jodi hono jone, jodi hono kichu iya guri bitte eje, bom fele bitte eje, thak hole tha puribo. Tarpore te thok no sele satte no puribo. Ar jiyot bom baniye, siyot puri jok hole siyot puri jok. Sale chinta guri sa, Buddho Bhogobandiyo emba shoktisali, tare Sarbogyo Arahat name porichito. Ei senate ei je Buddho Bhogobande Sarbogyo Arahat oiyo Buddho Bhogobande sikke riddhi guri no paron. Oneke Arahat oiye, hole biswas no paron. Arahat ole, ole to akashe uriye jebo. Tarpore tattun gari gura no lagile, bohut buro upasok upasika hotte pare, pujjo Bonobhante Arahat oiye, te hitte aro gari ja pore. Te riddhi loi gele to oi, pujjo Bonobhante hotte, tumi jodi sedikka gyan no ole, upasok upasika jodi ahor ahor jodi pani no thai, sigun riddhi dehai no paro. Te pujjo Bonobhante hotte, te jodi uri gele, sekke ek dagi hoi, te ekko uri pare, ei sikkale maha pap oi jebo. Te Arahat oiyo, Arahat abar pani theleyo, sigun nosto oi pare. Ei senette jigun joggo, Arahat abar pani age, ei sigun riddhi dega. Ei senette Buddho amole bekkune riddhi no dega. Jigun Arahat abar pani age, tarare riddhi dehan ei Bhogoban Buddho, te tara dhatu goti Arahat lab goron. Ei senette Buddhor emon ekkan gyan, sigun bekkunottun sikke gyan udoy noi. Ei senette ei tomattun sil pala pore, bhabona gora pore, sil bhabona gurile, bhabona bottito dukko mukti nirban lab guri no paron. Bhabona hi jinis? Songkhepe hole bhabona gorana, chinta gorana. Hi chinta gorana? Je tor monor bhitore je lobho chitto age, hingsa chitto age, ogyan chitto age, ohongkar chitto age, sigun aste aste gurinei prottek din phelana, sibe olo bhabona hoi. Ei senette bhabona hoide sob somoi je chuk khatte guri boinei, no sattinei, ta poribe hoda noi. Chuk puriyo, ei bhabona gurile se ogyan, harap jinisan, pap jinisan pheli di palle, ei sibe hoide Buddho gyan, ei sibe hoide bhabona. Te senette tumi upasok upasika, tomattun bekkune je bej guri chinta gora poribo. Ei je Buddho gyan hidikke guri par, ei je manusso jonmo durlob, ei jonmo grohon gurinei Tumi jodi chesta no goro, tale idukkun jinis lab guri no pariba. Ei manuj, manujottun ei je ekmatro arahat lab guri pare. Sorgo geleyo no parong, ei dhormo logot geleyo no parong, noroke geleyo no parong. Ei manujo loke ei iyot ene bhabona gora pore. Ei senotte ei ek somoy Indro Raj te ei manujo logot ene ikko gajo tolot osthoti loi. Nag Raj teyo iyot manujo logot ene ikko gajo tole, boro ikko gaj, siyot teyo osthoti loi. Gorur malik dite Nag Rajore hei paron, teyo osthoti loi. Tarpore ikko raja, teyo ikko gajo tole osthoti loi. Te 7 din porjonto tara osthoti loi. Loine te sasini, to ikko birat ikko gaj, ekka guri sang. Te ekjon ekjon lakka buji. Hoide mui bej guri sil pangor. Mor hoide bej guri sresto. Hitte bole mui Indro Raj oine sedokke suk santi bisorjon dine iyot ene mui osthoti loi. Mui mor hoide sresto. Tarpore Nag Raj hotte mui Monimanikko dara ei sedokke jaga prasad mui thai. Sibere pheline iyot gajo tole mui osthoti loi. Mor hoide sresto. Gorur hotte mui Nag Rajre dongso guri pari, mari parong, hi parong, kintu tare no mari, no kunu rakho, mui osthoti parong. Mui te sresto. Raja guri mui rajprasad te gurine, te iyot mui osthoti loi. Mui te sresto. Sejjone bekkun odon, ami mui te sresto. Te hotte sale bichar gora ok. Hidikke bichar goribo? Hoide raja hotte, manujo raja hotte, amar ekko montri age, khub gyani. Tare dakine ekka bichar gora ok. Te tare dakki, dakine hotte, sale, Maharaj, tumi hiye 9ta dige elo. Hiye age 9ta dige icche goi, sekke ei ekko plate iya guri don, sada ekko plate guri don, lal ekko plate guri don, kala ekko plate guri don. Te tuline age. Tarpore mui te dige tare chong, tarpore hoide bichar suru goro. Hoide already bichar suru oye. Kala je plate age, se saba to kala pore. Lal je plate age, se sabayo kala pore. Ei je saba age, se sabayo kala pore. Sada je saba age, mane plate age, sebeyo kala saba pore. Te bekkune huji oye diye. Sale chinta guri sa, ei manujo loker moddhe bodhisotto guri dan parami, sil parami, noisonyo parami, progya parami, 10 parami puron guri jai. Ei manujo loker ekmatro dan parami puron guribar jaga, dukko nirupon guribar jaga, Buddho guriyo, Buddhotto lab goron je ei manujo lok. Sorgoyo Buddho lab no gore, Brahma lokoyo Buddhotto lab no gore, norokeyo Buddhotto lab no gore. Brahma loko otirikto suk, suk mora mrittu deha no jai. Ei senotte sudu mane Buddhotto lab noi. Karon sekke manuj se Brahma loko gele biswas no guriba, sorgo otirikto suk, siyot mora mrittu kom deha jai. Suk ar suk, ei senotte suk Buddhotto lab no goron. Norok otirikto duk. 1 minute 1 second suk nei ar. Senotte suk Buddhotto lab no goron. Ei manujo loke Buddhotto lab gore. Bodhisotto parami puron gore ei manujo lok. Senotte upasok upasika, tumi birat punyoban, progyaban, bhagyoban kopurush. Senotte pujjo Bonobhante, sekke arahat lab oye, birat tomar punyo oye. Ami sigol thakte somoy jai, ei je Burma Arahat Bhante age, Bodhisotto age, kintu amar Bangladeshot je sedokke je Arahat mane age, mane age biswas no gori. Tumi bolo, ami bolo, Buddho Bhagwan naki ek chamos Arahat Bhante ek chamos jodi dan gori palle sorgo jebogoi. Ekko phol jodi dan gori palleyo tumi sorgo jebogoi. Ei senotte pujjo Bonobhante tumi osto poriskar dan, Buddho murti dan, songho dan, songho dan, nana botte dan gojje, cibor dan gojje, kothin cibor dan gojje, birat punyo phol oye. Ei senotte sigun sob somoy tomattun monot gurinei, sroddha gurinei, biswas gurinei jodi thago, tale birat punyo phol obo. Te senede addas nokong, atul ar bor bor bhante age, bekkun sugok mongolok, dukko tini bangla thok, ei ashirbad gurinei mor dhormo desona yo sej guri dongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Ami aro dijon bhantettun dhormo desona sunibong. Ei porjaye ama sidu dhormo desona prodan guribo Doctor Jinopati Bhante, songkipto gurinei, dol gurinei dhormo desona dibatte mui tubeye ek punyo goriye bap-bei ma-bon pokkottun binito bhabe bondona sohokare prarthona gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Atta deka viharata, atta sarana, ananya sarana. Dhamma deka viharata, dhamma sarana, ananya sarana. Oitijjobahi Rangamatti Rajbon Bihare Tothagoto Buddho Bhikkhuni Prothom Sangho Danottom Danasotto Danarajani Kyato Kothin Cibor Danotsob Bhikkhu সকালবেলা যে সদ্ধর্ম সভার সুন্দর ব্যবস্থাপনা করা হয়েছে, এই ঐতিহাসিক পুণ্যময় সদ্ধর্ম সভা আমাদের আপনাদের পরম কল্যাণ মিত্র মহামান্য প্রসঙ্গরাজ শাসন স্তম্ভ শ্রদ্ধেয় ধর্মপ্রিয় মহাতের মহোদয়, এই বিহারের আবাসিক প্রধান সাধক প্রবর আমার অতি প্রিয়ভাজন প্রজ্ঞালঙ্কার মহাস্থবির মহোদয়, আরেকজন বয়োবৃদ্ধ পুণ্যপুরুষ সহ মহারাষ্ট্র এবং বাংলাদেশ এবং বনবিহার শাখার বিভিন্ন সাংঘিক ব্যক্তিদের আগমনে আজকের এই পুণ্য অনুষ্ঠান অত্যন্ত শোভনীয়, মর্যাদা সম্পন্ন পুণ্যতীর্থে পরিণত হয়েছে। তাই সবাইকে আমার আন্তরিক শ্রদ্ধা, কৃতজ্ঞতা, অভিনন্দন জানাই। ভারত, বাংলাদেশ সহ এই পার্বত্য জেলার পুণ্যার্থী দায়ক দায়িকাদের আগমনে আজকের এই পুণ্যময় অনুষ্ঠান কানায় কানায় ভর্তি হয়েছে। তাদের আগমনকে স্বাগত জানাই এবং মৈত্রীময় আশীর্বাদ জানাই। অশান্ত বিশ্বে শান্তি সুখ কামনা করে তিনবার সাধুবাদ প্রদান করি। পুণ্যার্থী দায়ক দায়িকাগণ, মানুষের জীবনে দুটো ধারা, একটা হচ্ছে প্রবৃত্তির ধারা, দ্বিতীয় হচ্ছে নিবৃত্তির ধারা। প্রবৃত্তির ধারা কাকে বলা হয়? কামনা, বাসনা, লোভ, দ্বেষ, মোহ, অহংকার, অভিমান, আমিত্ব চেতনাকে অন্তরে যারা স্থান দিয়ে থাকেন, তারা প্রবৃত্তির ধারার কারণে হীন চেতনা, নিকৃষ্ট চেতনা, অপাঙ্ক্তেয় চেতনা, অধর্ম চেতনা, অকল্যাণ চেতনা তাদের জীবনটাকে হীন থেকে হীনতর করে, নিকৃষ্ট থেকে নিকৃষ্টতর করে। আর যারা বৌদ্ধিক চেতনায় দীপ্তিমান, তারা প্রবৃত্তির ধারা থেকে নিবৃত্তি মার্গে বিচরণ করে। আমি নয়, আমার নয়। তাই অনিত্য দুঃখ আত্মাকে চিন্তা করতে গিয়ে তিনি প্রথমত নিজেকে নিজে চিন্তা করে, আমি আজকের এই মহান পুণ্যযজ্ঞে এসে আমি নিজের মনকে পরিশুদ্ধ করতে পেরেছি কিনা। তাহলে আত্মশুদ্ধি যদি হয়, তাহলে আত্মদর্শন হবে। আত্মদর্শন হলে সম্যক জ্ঞান হবে। সম্যক জ্ঞান হলে জাগতিক দুঃখকে, আধ্যাত্মিক দুঃখকে চিহ্নিত করে সেই দুঃখকে পরাভূত করার জন্য ব্রত পালন করে এবং এমন পুণ্যপুরুষের সান্নিধ্যে যাওয়ার চেষ্টা করে। সৎসঙ্গে স্বর্গবাস, অসৎসঙ্গে সর্বনাশ। আজকে আপনারা আর্য শ্রাবক সাধক শ্রেষ্ঠ বনভন্তে সহ মহান সংঘের সান্নিধ্যে এসে সত্য সুন্দরের পথের দিক নির্দেশনা পাচ্ছেন কিনা আত্মজিজ্ঞাসা করুন। এই আত্মজিজ্ঞাসার মাধ্যমে যখন জাগতিক আধ্যাত্মিক দুঃখ সম্পর্কে সঠিক ধারণা হয়, তাহলে আত্মমুক্তির পথ প্রশস্ত হয়। তখন তিনি নিবৃত্তি মার্গে গিয়ে নিরোধ নাম নির্বাণ, চিত্তবৃত্তির যখন নিরোধ করে, তখন নিরোধ নাম নির্বাণ। নির্বাণ প্রার্থনার বস্তু নয়, কামনার বস্তু নয়। অনুধ্যান অনুশীলন যদি আপনারা অন্তর থেকে করতে পারেন, সাদা কাপড়ে যেমন কালো কালির দাগ দেখা যায়, কালো কাপড়ে কালো কালির দাগ দেখা যায় না। তাই সাদা কাপড় পরিধান করবেন কিনা, সাদা কাপড়ের চেয়ে সুন্দর মন তৈরি করবেন কিনা নিজেকে আত্মজিজ্ঞাসা করুন। তাই ভুবন হাজারিকা বলেছেন, আমি একজন সুন্দর মানুষ চাই, যার মন সুন্দর হয়। এখানে সুন্দর মনের মানুষ নাকি সুন্দর দেহের মানুষ? সুন্দর দেহের মানুষ যদি হন, সকালে একরকম, দুপুরে একরকম, রাত্রে অন্যরকম। আর সুন্দর মনের যদি মানুষ হন, সুন্দর কাজ চলবে, ত্যাগের কাজ চলবে, উদারতার কাজ চলবে, আন্তরিকতার কাজ চলবে, আত্মবিশ্বাসের কাজ চলবে, শ্রদ্ধার কাজ চলবে, গুরুগত প্রাণ হয়ে গুরু পূজার কাজ চলবে। গুরু পূজার আশীর্বাদ পেয়ে আমার জীবন ধন্য, আপনাদের জীবন ধন্য। কত টাকা ব্যয় করছেন সেটা বড় কথা নয়, জীবনটাকে একটা উন্নততর স্তরে নিয়ে আসতে পেরেছেন, সেটাই হচ্ছে ধন্য জীবন, সেটাই হচ্ছে বরেণ্য জীবন। আমি সময়ের কারণে যে শ্লোকটা উচ্চারণ করেছি সগৌরবে বুদ্ধের বাণী, আপনার জীবনকে মহিমান্বিত করতে হবে, সততায় দীপ্তিমান করতে হবে, আত্মশুদ্ধি, আত্মদর্শন, বিমুক্তির মার্গে নিয়ে যেতে হলে দুটো সত্যকে সদা সর্বদা অন্তরে ধারণ করবেন। একটা হচ্ছে আত্মদীপ, আত্মদীপ মানে প্রদীপ প্রজ্বলন করা। প্রদীপ যদি আপনার ঘরে প্রজ্বলিত হয়, অন্ধকারকে বলতে হবে না, ভাই অন্ধকার, তুমি দূর সরে যাও। আলোর আবির্ভাবে অন্ধকার আপনাকে ঘোষণাটা দান করে। তখন আপনার উপভোগ্য উপাদান আপনি দেখতে পাবেন, উপভোগ করতে পারবেন। যেখানে নিয়ে যেতে চান, চিহ্নিত করে তা সংগ্রহ করে নিয়ে যেতে পারেন। আশা পূরণ হবে এবং অপ্রাপ্তির মধ্যে প্রাপ্তি হবে। এখানেই জীবনের সফলতা। বাহ্যিক আলো আলো নয়, অন্তরের আলোটাই হচ্ছে শ্রেষ্ঠ আলো। মনে করবেন, এখনো আমাদের ভ্রান্ত ধারণা আছে, বৌদ্ধ ধর্ম হচ্ছে জ্ঞান প্রধান ধর্ম। আসলে বৌদ্ধ ধর্ম জ্ঞান প্রধান ধর্ম নয়, বৌদ্ধ ধর্ম হচ্ছে প্রজ্ঞা প্রধান ধর্ম। জ্ঞানটা হচ্ছে কি? স্পিকার সম্পর্কে সাধারণ যেটা ধারণা, সেটা হচ্ছে জ্ঞান। স্পিকারের ক্রিয়া প্রতিক্রিয়া সম্পর্কে সঠিকভাবে জানাটাই হচ্ছে প্রজ্ঞা। কবিগুরু বলেছেন, নিজের আলোকে আলোকিত হতে জ্বালাও প্রজ্ঞা জ্যোতি, তোমারই সাধনা মুক্তির পথে আনিবে পরম গতি। কেউ কাউকে মুক্তি দেয় না, আপন মুক্তি আপনাকে অর্জন করতে হয়। বুদ্ধ মুক্তিদাতা নয়, বুদ্ধ হচ্ছে পথপ্রদর্শক। Come and see, এসে দেখো, বুঝো, উপলব্ধি করো। ভালো লাগলে অন্তরে ধারণ করো, অনুধ্যান অনুশীলন করো, লাভবান হবে, সত্যের সন্ধান পাবে, জরা ব্যাধি মৃত্যু দুঃখ থেকে মুক্তি লাভ করবে। এটাই হচ্ছে আত্মজয়। যিনি বা যারা মৃত্যুঞ্জয়ীর সাধনায় অমৃত ভোগ করতে পারে না, তারা মৃত্যুঞ্জয়ীর স্বাদ লাভ করতে পারে না। এই আত্মদীপের পাশাপাশি ধর্মদীপ, বৌদ্ধ ধর্ম ধর্ম নয়, not a religion, way of life, চলার পথ। আমি চলার পথটা যদি নিষ্কণ্টক করতে পারি, বিদ্যুৎ বেগে আমার অভীষ্ট লক্ষ্যে আমি পৌঁছাতে পারবো। কিন্তু রাস্তা থাকলে কি হবে যদি কণ্টকযুক্ত হয়, হীন চেতনা, নিকৃষ্ট chetona, opabitro chetona, omanobik chetona, matri, pitri, korme obehela, guru dorshone obehela, guru pujai oniyom prokar jodi gore, তাহলে তাদের যাত্রা পথ হবে কণ্টকযুক্ত। তাই আজকের এই সমাবেশে এসে উদারতা, ত্যাগে, গুরুগত চেতনায় উদ্দীপ্ত হয়ে কি করলে? গুরু পূজা দৃষ্টান্ত স্থাপন করে গুরুর আশীর্বাদে জীবনটা ধন্য হয়েছে, সার্থক হয়েছে, পূর্ণতা প্রাপ্ত হয়েছে। যিনি আসতে পারেননি, তিনি অনুতপ্ত হবে। আজকে গেলে আমি এই জিনিসগুলো আয়ত্ত করতে পারতাম, বুঝতে পারতাম। তাই ধর্ম হচ্ছে স্ব স্ব ক্ষেত্রে নৈতিক দায়িত্ব কর্তব্য পালন করা। কর্তব্য পালন করলে হবে না, তিনটে গুণকে অন্তরে জাগ্রত করতে হবে। আন্তরিকতা চাই, আত্মবিশ্বাস চাই, শ্রদ্ধাবোধ চাই। এই তিন গুণে গুণান্বিত হতে পারলেই মানব জীবনের সফলতা ছাড়া বিফল আশা করা যায় না। আন্তরিকতার মধ্যে যদি দুর্বলতা থাকে, আত্মবিশ্বাস যদি না থাকে, কাউকে দিয়ে ভালো কিছু আশা করতে পারবেন না, আপনাকে দিয়েও অন্যজনে ভালো কিছু আশা করতে পারে না। তাহলে আপনারা আমার হলেন না, আমি আপনার হলাম না। তো সাধক শ্রেষ্ঠ বনভান্তে সবাইকে বকাবকি করেছে আন্তরিকতা দিয়ে। তুমি শুদ্ধ হও, তুমি সুন্দর হও, তুমি ধর্মপথে চলো, তুমি ন্যায় পথে চলো, তুমি পঞ্চশীল পালন করো এবং অষ্টাঙ্গ উপোষশীল প্রতিপালন করো, তাহলে তোমার সর্বসুখ তোমার কুলের ঘরে বিরাজ করবে, তোমার ছেলেমেয়েরা শিক্ষায় দীক্ষায় উন্নত হবে। এমন কল্যাণ মিত্র গুরু বর্তমান সময়ে কয়জন বুঝতে পারবে, পাবে, সেটা প্রশ্নবিদ্ধ। আজকে মহারাষ্ট্রের ডক্টর ধর্মকীর্তি সহ তার ভক্তরা যেখানে এসেছেন, কিসের টানে এসেছেন? আমার টানে, আপনাদের টানে আসেনি। এই সাধক শ্রেষ্ঠ বনভান্তের টানে এসেছেন, তাকে দর্শন করার জন্য, তাকে শ্রদ্ধা করার জন্য, তার পূজাকে পূজা দিয়ে তাদের জীবনকে ধন্য করার জন্য। অথচ বুদ্ধভূমি হচ্ছে ভারত ভূমি, কিন্তু ভারতেরাই বুদ্ধকে মনে প্রাণে গ্রহণ করতে পারেনি বিধায় জাপানে গিয়ে কবিগুরু রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর বলেছিলেন, জাপানবাসী বৌদ্ধরা যেভাবে বৌদ্ধ ধর্মকে মনে প্রাণে গ্রহণ করতে পেরেছেন, আমরা ভারতে জন্মগ্রহণ করে বুদ্ধের শিক্ষাকে অন্তরে গ্রহণ করে বাস্তবায়ন করতে পারিনি বিধায় এখনো ভারতবর্ষ জাত্যভিমানে, হ্যাঁ, ধর্ম অন্ধতার মধ্যে এবং কুমণ্ডলকতায় আচ্ছন্ন হওয়ার কারণে উন্নত ভারত ভূমি, পুণ্যভূমি ভারত ভূমি আজকে অন্ধকারে নিমজ্জিত হতে যাচ্ছেন। বাবা সাহেব ভীমরাও ডক্টর আম্বেদকর যদি বৌদ্ধ ধর্ম গ্রহণ না করতেন, বৌদ্ধ ধর্মের পুনর্জাগরণে ভূমিকা রাখার কোনো সুযোগ ছিল না। বা বৌদ্ধ দেশ শ্রীলঙ্কার অনাগারিক ধর্মপাল যদি ভারতবর্ষে এসে মহাবোধি society of India প্রতিষ্ঠা না করতেন, বাঙালির শ্রেষ্ঠ সন্তান কর্মযোগী কৃপাশরণ মহাস্থবির যদি ধর্মাঙ্কুর বিহার প্রতিষ্ঠা করে বৌদ্ধ ধর্মের জাগরণের ভূমিকা পালন না করতেন, পুনঃ বৌদ্ধ ধর্মের অস্তিত্ব খুঁজে পেতাম কিনা যথেষ্ট সন্দেহ আছে। তাই তিনি ওই স্ব ক্ষেত্রে নৈতিক দায়িত্ব কর্তব্য তারা পালন করেছেন। আর ধর্মের অর্থ হচ্ছে কুস্বভাব ত্যাগ করা, হ্যাঁ, সুস্বভাবকে গ্রহণ করা, সুদৃষ্টি, সুপরামর্শ। কুকর্ম যদি করেন, তাহলে সুকর্মের ফল, হ্যাঁ, অতুলনীয়, অপ্রমেয়, রসাদৃপ্ত ফল। সবচেয়ে বড় কথা, আত্মদর্শন, আত্ম উপলব্ধি করাই হচ্ছে বৌদ্ধ ধর্মের মৌলিক বিষয়। আজকে বনভান্তেকে ভিত্তি করে মহান পুণ্যপুরুষের সান্নিধ্যে এসে পরশমণি সহস্পর্শে লৌহ যেমন স্বর্ণে পরিণত হয়, আপনারা আত্মত্যাগী সাধক শ্রেষ্ঠ পুণ্যপুরুষের সান্নিধ্যে এসে দেবদুর্লভ মনুষ্য জীবনকে সার্থক সাফল্যমণ্ডিত করেন। ছেলে মেয়েদেরকে শিক্ষায় দীক্ষায় অনুরাগী করেন। সন্ধ্যার সময় ছেলে মেয়েদেরকে সমবেত প্রার্থনা করবেন, মৈত্রী ভাবনা করবেন, আপদ বিপদ অন্তরায় থেকে নিজেকে রক্ষা করে সমাজ জাতিকে অন্ধকার থেকে আলোর দিকে নিয়ে যেতে পারবেন। দেখছেন, তিন পার্বত্য জেলা সহ সমতলে বৌদ্ধদের যে করুণ পরিস্থিতি, এই পরিস্থিতি আমি আছি, আমি থাকবো, অতীতেও সহযোগিতা করেছি, এখনো করব। বনভান্তের আশীর্বাদ আমার শিরের উপর বর্ষিত হয়েছে। যিনি এই প্রথম প্রব্রজ্যা ধর্ম চট্টগ্রাম বৌদ্ধ বিহারে প্রব্রজ্যা গ্রহণ করেছিলেন, সেই বিহারকে আমি সংঘ সমাজকে নিয়ে, পার্বত্য ভিক্ষু সংঘ এবং বনভান্তের শিষ্যদেরকে নিয়ে রাহুমুক্ত করে সাংঘিক সম্পদে পরিণত করতে পেরেছি। এই হচ্ছে জিনবোধি। এই জিনবোধিকে জানুন, চিনুন, গুরু চিনুন। আমার চেয়ে বনভান্তেকে যদি চিনেন, আদর্শ ধার্মিক উপাসিকা হচ্ছে ধার্মিক পরিবারে উৎপাদিত হয়ে কোথায় স্বর্গ, কোথায় নরক, কে বলে তাহার গুরু। মানুষের মাঝে স্বর্গ নরক, মানুষের মাঝে সুরসুর। অসুর হবেন না, সুরমানি সুন্দর চেতনা, মুক্ত চেতনা, বৌদ্ধিক চেতনায় দীপ্তিমান হয়ে মনুষ্য জীবনকে সার্থক করুন, এই সফলতা কামনা করে আজকের অনুষ্ঠানে সর্বৈব উন্নতি কামনা করে যারা কর্মকর্তা আছেন, ভিক্ষু সংঘ আছেন, ঐক্যবদ্ধ থাকবেন। মহান সাধক শ্রেষ্ঠ বনভান্তে আদর্শ থেকে বিন্দুমাত্র চ্যুত হবেন না। পুণ্যপুরুষের আদর্শের মাধ্যমে জয় ছাড়া পরাজয় হয়েছে এমন কোনো নজির নেই। আজকে বিশাল সমাবেশ এটাই প্রমাণ করে। আর বনভান্তে জীবিত না থাকলেও মৃত বনভান্তে আর শ্রেষ্ঠ বনভান্তে পরিণত হয়েছে। শ্রেষ্ঠ ভক্ত হিসাবে, শ্রেষ্ঠ পূজারী হিসাবে, শ্রেষ্ঠ সংঘ শিষ্য হিসাবে আপনাদেরকে ঐক্যবদ্ধ থাকে বনভান্তের আদর্শকে দেশে বিদেশে ফুটিয়ে তোলার আহ্বান জানিয়ে আমার নাতিদীর্ঘ আলোচনা এখানে শেষ করলাম। জগতের সকল প্রাণী সুখী হোক, সুখী হোক, সুখী হোক। সাধু, সাধু, সাধু। Sodhormo pran punnokhettro, amar onusthan prai ses porjaye. Ami aro ekjon bhantettun sodhormo desona sunibo. Totokkon porjonto ekka dhorjo dhori thago. To ei porjaye ami ikkine sroddheyo Bodhipal bhantettun sodhormo desona sunibo. Mui tubeye bek punyo guriye bap-bei ma-bonunor pokkottun sroddheyo Bodhipal bhante dagine sodhormo desona prodan guribatte bondona sohokare prarthona gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. 2025 bhante, 38 hoyo. 2025 sal porinei Bodhipal bhante 38 hoyo. Je ja gele mori no pei, nirban no hoi. Je ja gele mori no pei, nirban no hoi. Buro dukkan norok duniyani. Sohedi on no degongor, adi on no degongor, hei on no degongor. Duniyat buro dukkan norok dukkan duniyat dangor nei. Je buro oye te hobor. Adi on no degongor, hei on no degongor, bodi on no degongor. Muri do hi? Homole muri, mole hudu de, hobor no pang. Hamakkai do muri pei, muri pei, muri gele, homole muri, mole hudu de, thik guri no parong. Bor, to hudu de, muri gele judi, ama Buddho dhormo siyan do no hele, muri jene tumi ama Buddho dhormo siyan do no hele, idu jonom ole guri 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 bor ko huye. Ama siyan de tun sibor sabi jette Changma badi uri uri be hini be uri be hini be bor ko huye de muri jene juni budi bala muri jene juni. Masian ta goi goi. Idu jonom lede goi goi. Yan Bhogoban ko buji ba buji ba. Idu idu da. Bhogoban ko buji ba hor goi. Bortomane Bhogoban Buddho muriyede 2500 bojor ugure. Bhogoban Buddho muriyede 2500 bojor ugure. Bodol bana hote badiye no pai. Punyo guri guri hoda. Bodol bana madiye no pai. Punyo guri guri hoda. Egono hote Bhogoban Buddho muriyede gatto sillo made agon. Aro hudu? Bara jaga bara bara. Kothin jibon mach thagile ekhane no iyeni age. Hi guritte Changma ma? Na dol di guritte. Duro tui te buttul ki baniye? Duro tui. Ei Changma ma buttul. Aro hi guri? Hudu hudu buttul ki banabo? Dorot ditte. Nak dol ditte no. Bani de masi masi bani ditte. Ditte corona no, corona no. Ini kita nanti. Bhogoban ko bujire. Egono je gatto na suru ma do. Varanasi jaga, poripunno jaga. Ite sini ini kya ho? Purani ho age. Buddho murti bani, joro dui din age, obhijap ki? Hara sut mok kuli ami onde, Buddho murti, Buddho murti bani o, kakli do, kakli do. Nije Buddho ni do no si. Nije Buddho ni no si, nije Buddho ni si. Buddho sinta mok ni, je ekka mile peye, mile peye. Ado hara na jebo. Sobi diyo na jebo. Dattun diyo diyo. Adi no. Jibbo no kono ki duniya ba no. Aha. Soke sok. Ada na na. Duto. Duto no. Ani no. Manjore duniya buddhi kan diyo. Manjore duniya buddhi kan diyo. Osubidha oi. Ekka solo solo bhante ekdi. Ekka khiya guri ar di. Ui bar bar ekdi. Program kon bar di dai. Ikku diye diye. Anu ge o. Mui ekka ma de yo. Toma photo kai ni. Toma diye khiya diye re. Anu khiya diye re. No le no. Ei je sok sok. Ei hono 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 tege. Ar Changma mane lagi tege. Guru je guru. O bhante. Buddho murti. Sibor. Oi ekka guri. Age de nani te khelo guri. Te khelo guri, te khelo guri. Buddho murti. Sibor. Sabe. Sob ke gandhi. Age de nani te khelo guri, te khelo guri. Te khelo guri. Oh. Buddho na jate khelo. Buddho na jate khelo. Buddho na jate khelo. Haro, ya, ya, ya. Bhogoban Buddho jekke pabon bhumi tar diye, se honani je holo di, diye. Pabon bhumi tar diye hote, Hindu, Buddho dhormo, Hindu, mon morile, Bharotot, Buddho dhormo dhora, Hindu dhormo, Musulman da, ki ki na dunia. Bor do pabon do. Ki ke dabo. Ta ke sok, ki dabo. Unitto sat tilo. Puru bhaitan. Puru bhaitan, puru bhaitan, digi. Unitto ami jabo de. Buddho hoda hode, ahora Buddho, Buddho Gaya, Nalanda, Kushinagar, Nirban, Jadavpur, Dhaka, Kolkata, Odisha, Jammu, Kerala, Jammu, ei jagani se elo. Ami ki mama elo, mama elo, koto koto baki, ei ki hi, amade baba, baba, mami, mami, sotto buji diya. Sok karon dege, sana ti thada, baba, mami, baba, mami, baba, Buddho tuma. Ini hote, ini kuo kuo nang jugo. Habi nang jugo. Sama hote. Aro hi, kuo kuo kabi ini. Ada ada ada. Kuo kuo. Mukote no haibo. Sok ki ki na. Ya. Sok ki ki. Totte etto, totte ami Changma hole mora jodi na, ami so puro, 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 ari ni mo gora debo, ami kadina to mo buyo. Gile, bon, to hotta bu, aroni hotta bu no, toma muja tumi ba. Oi, oi. Bujile ni? Tapor si ini do, dutite, kona, kona, dona, kona. Bhogoban hotte, ama hotte, ami hotte, ama hotte. 281 salo, 70 hajar pantri. 58 salo, 46 hajar pantri. 66 salo, 96 hajar pantri. 638 salo, 73 hajar pantri. 687 salo, 67 hajar pantri. Aro 958 salo, na? 76 hajar pantri. Aro 1066 salo, 6 hajar pantri. Aro? Odine, aro? 1158 salo, 12 hajar pantri. 1200 hajar pantri. Aro? 1233 hajar pantri. Aro? 1911 salo. 12 hajar pantri. Ini tora kona. Hoi ekka honna, headman, harmari, member, chairman, ini hono je, ma baba, ora hono hono, hono hono. Ekke utte donde. Hat kola manje bogode, o gum ni biyo. Ki hoi? Ei to amar to, jede guribo. Jine je Buddho murti dan guri, Buddho murti dan guri, Sangha dan guri, Buddho murti dan guri. Ei je hoda na, o ma, o hoda na. Ei Buddho hoda kata kata, bor ma ha, ma ha, ma ha. Aro hoda kata do, ma ha. Bor ma hoda kata do. Buddho hoda kata do. Jine je do. Otto, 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 madi hoi dene. Madi hoi dene, siyong hoi dikka. Ama siyong hoi dikka hoite, lorani ama te hoite, sinne, sinne. Tuo, tuo ro hoite. Oh. Ei, ini ki kori jawa. Bujo hoite bino age, aro hoda bichar nori. Uttor hoda hino nori. Hino nori, ami duri. Ma bap to hoi, Buddho murti bidire duri ragibo, bek Changma guri jodi Buddho murti age, jodi Changma duriye, obhisap thebo, obhisap thebo, bek hole ei hole hoi jabo. Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Sangho, ikkunu Sonali Bank-ottun benne je 1 ton loha rod dan gocchon ebong totally bosta cement dan gocchon, sei kichu ongso bhante bojebak, tara songslishto bektigun thele siyen bojebatte tarare onurot gyapon gora olo. Bhante daitto jebak, Sonali Bank-or je dan gocchon, tara jodi manuj tan, sini jodi aini sob dan guribatte, bojebatte tomare onurot gora olo. Jara sabi diriye tara jogon. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, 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 sadhu.